Yabona ngoku sigqiba unyaka since I lost enye intwana yam. Infact, he was more than a friend kum. Bisengumninawa. Before siye storyini, if ungumuntu othanda udlala iloto, mamela uEasyBet unamaqeqeqeqeqeqe bhafa wena. Ukunika 15% cashback kwimali othe wayiluza. So lento yenzeka khongolozini xa udlala iloto. Uye kubuyisela 15% kwimali odlale ngayo wayiluza. So ke please sign up ka EasyBet, make sure ulandawo ithi promo code ubhala uSkelem50 uye ufumane ke la welcome bonus yama nala 50 rand nezazipinzi 25 story time. Yibona umtshita basempigama igama lakhe nguAce. uAce inzalwane yaseTinarha ngezinto ke ezikhule zibethe ibhili phezu kwedesk esikolweni. Kwaye uAce umamakhe wayeligqirha, so ukhule ehamba inhlombe ke ebetha amagubu phakisa inhlombe. So into yomculo kudala yakuye. Few years later waye wadiscover Fruit Loops. uFruit Loop ke enye software okwazi ukwenza ibeat kuyo. So uAce wasenzela ibeat waqalisa ke bana zone artists under yena. Lewe kaAce ke abaka emotion baqalisa ku record behamba becula ke izindawo. uAce beyazi nyani beyibona lento yakhe ba iyacucuza ngoba bebecula esikhontshini ku-tavern behamba ne-cypher. Eza cypher ke sigcwala amadododo, intombazana ibe yi-1. Nalo ntombazana itshaya insango kwaye iyi-tomboy. So uAce bebehamba indawo ezinjalo wayebona kuba abazoya ndawo ile way. uAce wadibana nomjita basempigama igama lakhe nguSkizo. uSkizo yena beseqalisile ke uperforma kwiziteji ezinkulu kwizitadium. Etravelisha nokutravelisha lento mculo. So uAce wayibona ba nansi lento ayifunayo. So yena noSkizo qalisa ke uperforma kwiziteji ezinkulu. Maybe if friends are not Jehovah bezokhalisa. Forget about you. Majita we love you. Thank you very much. Baphuma nasemaphepheni badlala naseradioweni. Yeah. Amajita ezinto yawo. Atsho ukuthi ayaphusha. No, hayi wasithe slice. Jonga banelaka because ngabili into bani ufumane umuntu ofumana 5 out of 5 apha. uAce noSkizo bebephuma naseTVini. Yeah, I don't want to promise anything, yeah, because we're still working on an album, yeah, but so yeah, you know, that way, yeah, this does feel I'm like the make shit, yeah, school is there, yeah, Yo, uAce wayetalented, wayekwazi urapper, wayekwazi ucula, ekwayo neproducer. Kodwa uAce wayinayo ingxaki. Yo, uAce yodlula butywala ngoba ukuya kwezi events nezi interview uSkizo kakufuneke bamince ba bamfumana uAce esober. Sometimes uSkizo bebekwazi udibana kusasa for i-rehearsal. Afika ixesha loperforma pha late uAce seqhawukile. Yenzeka ke lento for ixesha uSkizo waye wafumana i-opportunity eJoburg kuba hamba yophangela eSABC. So wamshiya uAce ngenxa ye-distance ke uAce noSkizo baba ne-fallout. So like ngalonyaka lo saba distance kakhulu nomntanami because kwakunzima like simreach sithini sasidibana ngefone yabo. So as sinqina like besikwazi like uzithethe izinto ngezinto yabo ba man fuck Skizo man. Ngo-2016 uAce ukwenye house party ke wonwabile kwaselwa kumnandi uhamba nezinye ze-artist zakhe. Hayikhona ke nenye artist entsha esanophuma etrongweni basiphi igama layo nguWaka. uWaka ngoku bese-artist erekhoda phaa ku-Ace. Yo, baqhuba ke ubusuku kule house party kaselwa kumnandi. uWaka wayengumuntu ophothakeleyo. uAce wambhaqa uWaka ebhizi ne-corruption. Wazama ke unqanda ba hayifundina yikho lento yenzayo hanana baphumelana ngaphandle ngoko bexambulisana. uWaka wayengafuni unqandwa ke ngoba wayebhiliva yena akanonqandwa yimpatha. Yo, lokho mushinga uAce noWaka banyukelana. uWaka wakhupha imela. Yo, uAce wambhaqa wachola ibhastena dan wamdibanisa nenyeke. Yo, uWaka wabantleke wadumba wangaka. Nimbona ke ngenamazinyo apha efront akhutshwa nguAce. Few months later uWaka sava kuthiwa ubanjiwe. Nge-10 kaJanuwari ngo-2022 uSkizo wafumana imeseji evela kuWaka eyayifundeka ngolu hlobo. Uphuma kwam apha ndiyafuna uyazi uba le ntwana yayimbethela ntoni uAce. Siya bhuti, andizazi mneza ntwana uAce. Ndazi wena. Sorry man bhuti, ndizoyibamba laa ntwana andizoyeka. Ndayazi uba inxila amasimba. Yo mfethu, ngathi ndambona ke khuza sithi laa ntwana ndizoyinyisa. Mfethu lo ntwana, kunini ngoko ndifuna uphuma apha bra wam. God, bless me boy. Ubhale loo nto. God, bless me boy. Awuskelem uphathelame nangoWaka the best. Uzofika duduze phethe iskelemu wonga amagqwirha azofa. 2 years later ngo-2024 uWaka waphuma etrongweni. Yo, yena noAce
baxolelana. U-Ace ke indlela wazixolisela ngayo pha kuwaka wamthembisa ngomenzele i-album. Hayi nyani ke uSkizo ne-Ace nowaka basebenza ke i-album kawaka eyayisithi Sigebenga. Hayi ke nyani u-Ace nowaka bebesevana ngoku bephefumana kunye. Yo, Ace noSkizo baqhubekeka kusebenza kunye benza nezinye ingoma ezinye zi-soundtrack pha kuSugar Mama. Nge-9 kaMeyi 2025 kakungoLosihlanu uSkizo wathi ku-Ace efondini le nto content ngathi yadibana kuyafuneka siphinde sibuyele emculweni ngamandla kwaye ikhona ingoma endifuna siyiqale ithi hanana. Ekwanje zokuhlanganisa i-beat man for le turn up because hanana anthem. uSkizo no-Ace bavumelana ke babazodibana Tuesday ngoba umntana bemazi ba Monday I'm sure uzobe nebhabhalazi so babadibana Tuesday. Zayenza Tuesday way ufila ngalo. Utsho ba zenza ngolesibini kwenzele nami ndizilungiselele yabo. 11 kaMeyi ngo-2025 kwakuSunday atsha madama namanzi. U-Ace wayesenhlombeni ke ebetha amagubhu for amagqirha. Xa seyiphela inhlombe kuyopha later wona umntanami wayesethe kamnandi ke ngoku waqombe uyabawula inkawuza mani ahamba ajikele nakanye khonje asifumanele ibhiya. Endleleni yevenkileni u-Ace wadibana nenye time ayihlali kude ke phako kwabo le time yathi yamnikela u-Ace ahamba yothenga i-AA phako my friend u-Ace wathi time ndiyevenkileni mna ndiphumolani bam hanana yo le time yatshintshakala kodinda kuthuma akomuntu omdala kuthuma u-Ace wayethe kamnandi ke naye wayireka le time zange ithathe kamandi lento balendwana uthe ithuma ayifuna yevenkileni uthatha iplanga wabaleka ulequ u-Ace wamzuma ngasemva wambetha enhloko ngela planga yo wambetha kakubi ke wamonzakalisa yabe kusishiya ka-Ace. Lo tata wabanjwa ke kodwa ityala lisaqhuba asekho sad kodwa thina ngoku sonwabile ngakumbi xa simamele umculo nomsebenzi asishiye nawo ofana nalo. Abanye abantu bafuna ukubona phansi bambisana sambi sabagama wena bagama abanye abantu bafuna ukubona ukhala uyeka konke phansi sabagama wena bagama kanti khona isemba lakho ukhona umdali wakho ukhona umelusi wakho unganilahli ithemba lakho nyamezela wena bambelela qiniseka unganilahli ithemba lakho lasikaya ubomi ngumzamo nyamezela kuzolunga bambelela kuzolunga yithi ngenyimini